abaiboli niko bagendete gosemigwa gosomia aborokiwa babo chimbwa chindonge chingakichi skuru chabere chigosiekwa na bigogosoa asomotimoko omotambe anigo aenekigwa no director o Sunlight Academy Mr. John Onsabwa chingaki bari gukora omuyiga bwo gosieka eskuru asogosoa asomotimoko muri geto Mildred Momanyi na Mange. Chisukuru chonsi imensi ya Kenya ni gobono chigendete gusieka ase omwali bwetamu yeigayo mwali oibo mwaka bwechiri bwibere na merongevere nebere kolengana ne kalenda ya masomo ase boigo aborokiwa begireri isano ne mokirasi sano na isatu na 12 bagendete kwerobelia ase amatemu amanene agocha bwangoiga nigo natalera gati y'chisukuru ime yabo basi ase gati yabo yarenge Sunlight Academy ekero barenge no muyega bwa aborokiwa ba PP2 abo bakogenda grade 1 ase omoteneri we skuru eyo arenge na yaiga igoro yo morobelio CBC wetera obumanyi bwa abarimu ase curriculum ya CPC abarimu nabo baika abana abange mono nabondo jenga ba achieviri kiri batakere ko achieve nonye ekwerende ya CPC curriculum ya CPC kere marathon lakini abarimu gotema bare baikirania asengenje obumanyi babwate ebintu binde serikali yete kurigererie asensamo ya CPC curriculum yenyi ngeri korwa resources echetararo ase public schools egera chikere muna into abantu ba private schools to ikerere egera into to korwa resources nande into to gwakorere gasi yaito omwalimu omonene nigonere agania aborokia konyora obumanyi na maigerio igoro yo morobelio OCBC CBC ke manene ngiyere ngokonyere ekoera omwana gako ba trained omayeki atakere gokora request ya abarimu basoya se training ya CBC baroba chipin badakere baru okubwaterana gocha sabaibori rinde nariera nyaro boigoni gobagania abaibori kobange na bana babo anene mono ekero barabe ase holiday eyo erairege kigetambe ange emetinyebere igento nagania abaibori bakore ngeri kobeka abana ange baikaranse nabwo babarore ngambi pindi kibakogwocha ase TV mbanyaka bakogwocha TV yoka muna bono ntwe skuru yaito ya Sunlight ngorutore all day assignments abaiboli barigereri barorenga abana babo bakorire all day assignments yecho bakorire igo gento na saba abaiboli ngeri ngaki mbasagari abana gocha mairi baika abana ababange baragere na abana babo naende banyako bakorera counseling ererioka konya kubakwanere kiagera abana barero ebataete banya gukwane rurioka rioka na ribaranya kuba gukina buya nigobono aborokia besofie nakuganya abaibori gwe Sofia na kuyoya abana babo animo nababake ibori y'imiceseri barachokora asenga na kubaganya bachikurigereya ibitabu mono kubarega yasenga itegereza mu kuba ndetse wegari bera kubandikira ibikake asibaganiye abaibori kubanye n'abana babo Bingo twacharia egeteseni kya Ndizi TV kurwa gaiga ebunge ya bobasi egetariane Mildred Momanyi.